Hey bafethu niyayibona le video le. Ndandingahleki ndandivuswa phansi. Ndandenze ivideo ngoMan B apha, I think ndayenza nge1 kaApril 2026 after kuye kwaba khona la match le kuGompo eEast London. So apha ke ngoku after lonto leyo thina amaXhosa sathi sifuna ukuphisana ngaye uMan B lo lapha kule video lena. Then wona amaZulu asiphe uphakela umthakathi. So wayephendula lonto leyo ke apha esitsho ngendlela iba yena angacompetishwa namaZulu. Yena akagijimi ngongathi AI ngoba amaZulu asebenzisa into lezi yonke lo nizazimamelela ke ngoku apha. Bafethu ndiza umoya wami uphansi. Ndivile lento ngosiphe into yoba kuthiwa uMan B ubanjiwe udubule umntana ona 16. But hayi mani ndafika uba andikafumani ne-information engathi iphelele ncam. Ndidibana nevideo kasister yakhe apha, isister yalo mntana lowo okanye ifamily member yalo mntana lo nzayifaka apha ekugqibeleni ozama ukunarrate istory uba kuthiwa kwenzeke ntoni. So istory ngendlela kasithetha ngayo yena uthi ingathi abantwana aba baphumile ke behamba beyodlala ngendlela kayithetha ngayo yena isingathi ubustory babantwana bahamba ke noba bayokha igwava apho bebeyikha khona ngongathi ke bayotshontsha igwava. Nyazi sikhula sitshontsha ke nathi pesika yonke lo. So bahamba ke bayotshontsha igwava le ingathi akrobe ke uMan B ngongathi hey nyenza ntoni apho nayazi ke lonto leyo. Hayi ngathi babaleke abantwana bathini ngendlela kathetha ngayo lo sisi lona uye waphuma uMan B waqabela emodweni wajikela because kwaye abantwana noba kuyazi mosixa uhamba ngenyawo indlela yenyawo ayifani ncam sometimes neyemoto. So ingathi wajikela uMan B waye wafumana ke ngoku wabarhenxa kwelinye icala apho ebafumene khona ngathi wafika wadubula uMan B. Kuthiwa ingathi izibullet nje ezimbini uzikhululile wazidedela. Hayi kulo mntana ingathi ke into akhona ifaka amathumbu bafethu nje impilo imeko yakhe kuthiwa nje ingathi hayi icayi yona ncam ayikho nhle. And then ke ngoku lomnye because beke ngekho yi-1 ingathi omnye wakwazi ukumbamba bahamba ingathi bake bamthochara kancinci phaa kwaMan B. From apho ke ngathi wahamba ke ekhombisa ke into yoba ngabaphi abanye abantwana noba bebemosha naye. Ndiza nestory nje esingathi sinjalo. Oh bafethu ayiwandi into yoba kwenzeke ntoni ukubone ndiyasiva istory sikasisi ne ndiyarhalela nje ukwazi into yoba okay masithi singale ndlela usisa kasithetha ngayo ibe uye wangenwa yintoni uMan B. Sendisitsho yintoni eyamkwatisa ngaleyo ndlela into yoba nyhani makaze abe ukhipha isibhamu uyadubula. Yho hayi asiyazi beke aphirile ke khoti nabahlali ke bebhizi belwela nomcimbi oppose umcimbi webheyili yakhe besithi nje abafuni nje uba afumane ibheyili yonke lonto leyo. Yho ndithe xa ndisiva futhi ndiyaxeba ndizonxiba the very same t-shirt because ndifuna uba nikhumbule nje imini yakhona into yoba yeyiphi le mini engabe ndithetha. Bafethu ndandingahle kwayengandihlekisanga kangaka uMan B. Oh hayi umntana uphume ngoLwesihlanu esiyodlala abanye abantwana badibene ke nabantwana bingabantwana bayi-4 lo wethu nabanye abapha e-eriyeni baphuma bahamba beyodlala bathi ke baye bahamba beyokha amagwava ofishi kwalaa hlathi ke bafikelele phaa kwalaa hlathi bathe basekha amagwava baphuma ke ubhuti lo nguMan B ngapha kweyadi lakhe vele uba heyi nenza ntoni apho babaleka abantwana lihlathi mose lizawuphumela endleleni. Usithathe imoto lo bhuti wajikela wazobafumana apha kule ndawo bazophumela kuba bephuma le ndleleni. Ephumela kwabo endleleni umisile imoto abanye babaleka bambambile umntana ngokusho kwalo mntana ebamba naye nakuya ukhona nangoku bambambile umntana umdubule ine-close range because umdubule ewe phantsi thwazitonga beziyi-2. So babaleka abantwana abamfumeneyo ngulo wesibini bambamba lo mntana wesibini bahamba naye baya naye eyadini kaMan B bambetha bamenzisa uphusha apho sogqiba bathi makakhwele emotweni eyobalathisa kulaa makhaya abantwana ofishi bo bayi-4 ke ngoku ebesehambe solatha lo ke ngoku isho mkalisilungile bambethileyo ehambe solatha. Sinqwenela utata uMan B anganikwa bheyili kwesi sihlo ngoba kaloku njengosilungile kube ngumntana if ebemoshile ngemthathile amzise ebazalini bakhe if uthathe into zakhe abhatale okanye senze loo nto siyenzayo sixoxe okanye amse emapoliseni nothi amdubule. Umthetho sicela adlale indima yawo. Okay so lona nguMan B ne. So uMan B uphendula omnye umuntu beke poste ku Twitter into yoba after la match yase kuGompo le Eastern Cape la nto senzelwe ngamaZulu pha. So uMan B ngumXhosa uphendula ke ngoku uMandilakhe oposte into yoba sicela ukuthi thina
siniphe yena uMan B, siphisane ngoMan B, then bona amaZulu asiphe uPhakela uMthakathi. Uphendula yona ke ngokulonto leyo ku live, ndibona into angeke nginganishereli yona. Uthi phi? Thina uthi jongani ngoku i-sisters zethu sibhizi siyabahavula ngoku phakathi kwalento yenziwe ngamaZulu, thina sibakhomparisha namaZulu. Into usithetha ngongizwe ke ngoku nayo Phakela uMthakathi. Izinto zami ngathi i-AI, nisibonile lamadoda ukuthi xa behamba banyathela njani, abazulenza bona ixesha akaphelelanga apho. Uthene ngaphezulu ezazi into eziya ziyathatha, sebenzisa intelezi, sisela intelezi. Yena intelezi uyasaba ivile emzimbeni ngoba iyaluma. Athi babhizi xa begqibile kutshe laa nto ngesilungu esihle futhi kwathiwa laa nto yi-peaceful march. Bona babhizi bafika phakathi siyayivumela ntoni? Ayena kodwa uMan B uthi vele sizahambe e-Eastern Cape ngoba siyaxotsha sisibethu bathi abasasifuni, bathi bafuna insizwa zakwaZulu. Yena bengeke beyoduludulusa phaa azohambi ngathi i-AI ngoba abahambi bayagijima. Ungizwe noPhakela uMthakathi. Ndicela nisimandelele yena ngokwenu nako, but ke ligeza ningamthatheli enhlizweni, ningamthathele enhloko. Ke ndihambe ndidunusa etoyitoyini. Umamele, andiyonsizwa mna, ndiyindoda, andiyonsizwa. Ngeke ndihambe ndidunusa etoyitoyini, anditshanga ntelezi mna. Umamele, abafana ungizwe nalo wobra, abantwana xa bayamthanda uhamba ngogaga basela intelezi. Intelezi yaluma uyifake apha ngaphandle emzimbeni. Abafana intelezi bayayisela. Ucima nje uhambe etoyitoyini nabantu abasele intelezi mna. Uyasibona isipidi sabafana xa behamba endleleni ngathi kuhamba u-AI, akuhambi mntu. Nifuna uMan B ngokuba ngathi ngu-AI? Niyandiqhela nina, niyandiqhela. Hayi, masiphise ngoMan B e-KZN kubuye uthulela ingonyama laluba ngubani lo mfo. Kubuye lo mfo unesifuba esikhulu, uMan B ahamba e-KZN. Intelezi andiyiseli emlonyeni, ndayeka noyifaka emzimbeni, intelezi yaluma. Wena ukhomperisha uMan B nomuntu osele intelezi. Isidima somntu wakuthi, jonga dadewethu bayasikhonkotha ngoku. OMan B mabahambe, sifuna amaZulu. Mabahambe OMan B, sizawuhamba. Ezintoni ezithende nentsente. Zawuhambe nto, zinezigqwathi, bakunya, nina. Chini, awubona ngingadula pha, ndithi uyayivubela, impi, uyayivubela, impi, ndivubela ntoni? Kuthiwe apha nge-English entle, peaceful march. Xa sifika pha etheni, kuyavutyelwa ngoku. Iphi peaceful kuvutyelwa?